Ministru Petróleu e Rekursu Minerais halo lansamentu atribuisaun lisensa prospesaun no peskiza minerál non-metálikus. Ministru Petróleu e Rekursu Minerais Francisco Monteiro, kuarta ne'e, halo lansamentu atribuisaun lisensa prospesaun no peskiza minerál non-metálikus ba empreza públika Murak Rai Timor iha salaun Tokodede, munisípiu Likisá. Lansamentu ne'e ho objetivu atu diversifika ekonomia no fó oportunidade ba setór minerál non-metálikus nian, ne'ebé konsidera hanesan parte importante ba dezenvolvimentu ekonomia nasionál. Ministru Petróleu e Rekursu Minerais hateten atribuisaun lisensa ne'e esforsu ida husi governu atu promove investimentu no dezenvolvimentu sustentável, tanba minerál non-metálikus hanesan kontribuisaun boot ba indústria manufatura, no mós konstrusaun, nune'e bele transforma ekonomia lokál, hodi hamosu empregu no hametin komunidade ne'ebé envolve no kontribui ba dezenvolvimentu infraestrutura nasionál. Mas ne'e mós minériu ida ke importante tebetebes, kategoria karik nia la tama iha kategoria minerál sira metáliku ke ema barak sempre hakarak dehan ita, di'ak liu ita buka maka osan-mean, manganês, kobre, seluk-seluk tan, mas orsida depois de esplorasaun ita espera hotu katak ho grasa Maromak nian, natureza nia apoiu, bensa hotu ne'ebé mak ita simu, bele pozitivamente lori ita ba esplorasaun komersiál, ita sei haree katak na realidade la'ós de'it minerais sira metálikus sira-ne'e maka iha valór ekonómiku, maibé mós kaolin ho minerais non-metálikus sira seluk ke ha'u rasik hanesan ministru mós ha'u orienta tiha ona Murak Rai atu, Murak Rai ho nia parseiru sira privadus nasionais agora sei ida rua de'it, maibé iha futuru internasionál tenke komesa daudaun kona esplora. Tanba sá, tanba nonu governu konstitusionál nian, ita rona beibeik ona, ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru temi beibeik ona, dehan ita tenke ser, la'ós limita, mas hanesan redús karik, se bele redús importasaun, Sua Exelénsia temi beibeik foos nian, foos ho sasán balu husi nasaun sira seluk. Prezidente Empreza Públika Murak Rai Timor afirma, kompañia kontinua servisu maka'as iha área minerál nian, ne'ebé mak empreza ne'e rasik deskobre liuhusi peskiza. Empreza estatál Murak Rai Timor hetan lisensa prospesaun i peskiza ba minerais ida, ho ninia tipu ka klasifikasaun ba minerais industriais, ho naran kaolin. Ami hetan lisensa ida-ne'e, lisensa ba prospesaun i peskiza ne'e, depois de ami remata ami-nia servisu iha ne'ebé ami halo tuir autorizasaun rekoñesimentu ne'ebé ami simu husi autoridade iha fulan Maiu tinan kotuk bá. Entaun, lisensa ida-ne'e atu fó kontinuasaun ba servisu inisiál sira ne'ebé Murak Rai Timor halo tiha ona iha suku Fahilebo, iha suku Ulmera, no Leorema, iha postu administrativu Bazartete nian. I ami sei kontinua tan, ho lisensa foun ne'e, sei kontinua habelar tan servisu balu iha Railaku, ho nune'e iha tempu badak karik tinan ida tinan rua nia oin, ba oin ami bele mai ho rezultadu finál ida para atu deside karik ita bele ekonomikamente dezenvolve ka lae. Aleinde ne'e, atribuisaun lisensa ne'e kria mós oportunidade servisu foun ba juventude sira iha área ekonomia lokál, no mós kontribui ba dezenvolvimentu sustentável iha Timor-Leste. Atribuisaun ba prospesaun peskiza hala'o ona iha munisípiu sira hanesan Lautém, Baucau, Viqueque, Manatuto, no mós RAEOA. Lúcio Correia, GMN.